Pampus. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Athuga. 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 Keyra. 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 Sjálfstæði. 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 Alltaf. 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 Björt. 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 Trúa. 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 Hringrás. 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 Strand. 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 Pampus. Pampus. Nú þegar. Nú þegar. Athuga. Athuga. Keyra. Keyra. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Alltaf. Alltaf. Björt. Björt. Trúa. Trúa. Hringrás. Hringrás. Strönd. Strönd. Bundin. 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 Heila. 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 Elska þér. Elska þér. Elska þér. Elska þér. Bjóða. Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Ráðgáta. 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 Hlutfall. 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 Bjarla. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Sannarlega. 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 Almennt. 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 Bundin. Bundin. Heila. Heila. Elskaðir. Elskaðir. Bjóða. Bjóða. Ráðgáta. Ráðgáta. Hlutfall. Hlutfall. Bjarla. Bjarla. Í staðinn. Í staðinn. Sannarlega. Sannarlega. Almennt. Almennt. Stutt. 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 Hverfa. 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 Bíta. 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 Ís. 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 Munur. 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 Fjársjóður. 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 Frábær. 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 Keisari. Keisari.
Keisari. Keisari. Styttu. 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 Sigura. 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 Stutt. Stutt. Hverfa. Hverfa. Bíta. Bíta. Ís. Ís. Munur. Munur. Fjársjóður. Fjársjóður. Frábær. Frábær. Keisari. Keisari. Styttu. Styttu. Sigura. Sigura. Hitastig. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Hoppa. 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 Önd. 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 Sovandi. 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 Skipun. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Vindur. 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 Au. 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 Biðja. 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 Hitastig. Hitastig. Bankaðu á. Bankaðu á. Hoppa.
Hoppa. Önd. Önd. Sofandi. Sofandi. Skipun. Skipun. Íttu á. Íttu á. Vindur. Vindur. Á. Á. Biðja. Biðja. Góðgerðarstarf. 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 Bátur. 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 Lest. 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 Brána. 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 Efni. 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 Skófur. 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 Fylgja. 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 Gleðinlegur. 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 Stöð. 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 Leikhús. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Bátur. Bátur. Lest. Lest. Brána. Brána. Efni. Efni. Skófur. Skófur. Fylgja. Fylgja. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Stöð. Stöð. Leikhús. Leikhús.
Aftur. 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 Manna. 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 Bekkjarfélagi. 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 Svan. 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 Flytjanlegur. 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 Turn. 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 Skoðun. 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 Ótrúlegt. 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 Meðan. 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 Vináttu. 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 Aftur. Aftur. Manna. Manna. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Svan. Svan. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Turn. Turn. Skoðun. Skoðun. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Meðan. Meðan. Vináttu. Vináttu. Brútt. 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 Tak. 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 Klart. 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 Guð. Guð. Guð.
Guð. Niðurstaða. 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 Meiða. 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 Vissulega. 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 Hestur. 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 Leifa. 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 Herra. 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 Brútt. Brútt. Þakk. Þakk. Klárt. Klárt. Guð. Guð. Niðurstaða. Niðurstaða. Meiða. Meiða. Vissulega. Vissulega. Hestur. Hestur. Leifa. Leifa. Herra. Herra. Belti. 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 Útskýra. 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 Framkvæma. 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 Dýrst. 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 Námskeið. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Virðast. Virðast.
Byrðast. Byrðast. Skrifborð. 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 Inni. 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 Belti. Belti. Útskýra. Útskýra. Framkvæma. Framkvæma. Dýrst. Dýrst. Námskeið. Námskeið. Annað hvort. Annað hvort. Halda áfram. Halda áfram. Byrðast. Byrðast. Skrifborð. Skrifborð. Inni. Inni. Hækka. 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 Eigandi. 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 Breiður. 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 Andaðu. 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 Ytri. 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 Hvergi. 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 Umferð. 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 Visku. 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 Þungur. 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 Skipulag. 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 Hækka. Hækka. Eigandi. Eigandi. Breiður.
Breiður. Andaðu. Andaðu. Ytri. Ytri. Hvergi. Hvergi. Umferð. Umferð. Visku. Visku. Þungur. Þungur. Skipulag. Skipulag. Tól. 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 Átak. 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 Rigning. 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 Borð. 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 Flóð. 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 Dómari. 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 Setning. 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 Dýfa. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Gangstétt. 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 Tól. Tól. Átak. Átak. Rigning. Rigning. Borð. Borð. Flóð. Flóð. Dómari. Dómari. Setning. Setning. Dýfa. Dýfa. Í uppnámi. Í uppnámi. Gangstétt. Gangstétt.
Kennari. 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 Eyðileggja. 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 Reglulega. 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 Endurnotkun. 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 Silfur. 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 Menning. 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 Ríkisborgari. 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 Meðaltal. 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 Endurvinna. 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 Fara. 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 Kennari. Kennari. Eyðileggja. Eyðileggja. Reglulega. Reglulega. Endurnotkun. Endurnotkun. Silfur. Silfur. Menning. Menning. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Meðaltal. Meðaltal. Endurvinna. Endurvinna. Fara. Fara. Lögfræðingur. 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 Píanóleikari. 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 Borgarstjóri. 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 Svindla. Svindla. Svindla.
Svindla. Beita. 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 Skrifstofa. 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 Hægur. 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 Meðal. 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 Leiðtogi. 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 Tungumál. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Píanóleikari. Píanóleikari. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Svindla. Svindla. Beita. Beita. Skrifstofa. Skrifstofa. Hægur. Hægur. Meðal. Meðal. Leiðtogi. Leiðtogi. Tungumál. Tungumál. Leið. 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 Brenna. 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 Rólegur. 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 Mótmæla. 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 Vísindaleg. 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 Hjálm. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Undra. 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 Skýrsla. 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 Leið. Leið. Brenna. Brenna. Hæll. Hæll. Rólegur. Rólegur. Mótmæla. Mótmæla. Vísindaleg. Vísindaleg. Hjálm. Hjálm. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Undra. Undra. Skýrsla. Skýrsla. Stela. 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 Aðgerð. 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 Einfalt. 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 Auka. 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 Átt. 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 Sjúklingur. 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 Útlendingur. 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 Þjófur. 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 Flugvél. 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 Tre. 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 Stela. Stela. Aðgerð. Aðgerð. Einfalt.
Einfalt. Auka. Auka. Átt. Átt. Sjúklingur. Sjúklingur. Útlendingur. Útlendingur. Þjófur. Þjófur. Flugvél. Flugvél. Tré. Tré. Núverandi. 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 Tefja. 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 Handrit. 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 Half. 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 Thought. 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 Röð. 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 Svæði. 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 Metra. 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 Busta. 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 Flugvöllur. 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 Núverandi. Núverandi. Tefja. Tefja. Handrit. Handrit. Haf. Haf. Þótt. Þótt. Röð. Röð. Svæði. Svæði. Metra. Metra. Busta. Busta. Flugvöllur. Flugvöllur.
Hjarta. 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 Ski. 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 Slys. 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 Þögn. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skemmtun. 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 Sjó. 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 Bakari. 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 Sterkan. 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 Gler. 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 Hjarta. Hjarta. Ský. Ský. Slys. Slys. Þögn. Þögn. Skammast sín. Skammast sín. Skemmtun. Skemmtun. Sjó. Sjó. Bakari. Bakari. Sterkan. Sterkan. Gler. Gler. Mínus. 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 Flug. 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 Dagatal. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Alinn. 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 Póstkort. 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 Dómi. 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 Heimurinn. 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 Kjúklingur. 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 Aska. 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 Mínus. Mínus. Flug. Flug. Dagatal. Dagatal. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Alinn. Alinn. Póstkort. Póstkort. Dómi. Dómi. Heimurinn. Heimurinn. Kjúklingur. Kjúklingur. Aska. Aska. Veðurfar. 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 Ford. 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 Veggfóður. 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 Þreyttur. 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 Kex. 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 Hraður. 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 Blýantur. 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 Skipstjóri. Skipstjóri.
Skipstjóri. Skipstjóri. Reynsla. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Veðurfar. Veðurfar. Forn. Forn. Veggfóður. Veggfóður. Þreyttur. Þreyttur. Kex. Kex. Hraður. Hraður. Glýjantur. Glýjantur. Skipstjóri. Skipstjóri. Reynsla. Reynsla. Benda til. Benda til. Borga. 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 Spegill. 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 Armur. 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 Heilsa. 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 Skyndilega. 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 Spilla. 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 Fótbolti. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hliðið. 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 Fitu. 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 Borga. Borga. Spegill. Spegill. Armur.
Armur. Heilsa. Heilsa. Skyndilega. Skyndilega. Spilla. Spilla. Fótbolti. Fótbolti. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hliðið. Hliðið. Fytu. Fytu. Grár. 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 Lána. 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 Framleiða. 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 Fjórðungur. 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 Gjöf. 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 Lágt. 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 Öld. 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 Avenue. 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 Keppni. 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 Bókasafn. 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 Grár. Grár. Lána. Lána. Framleiða. Framleiða. Fjórðungur. Fjórðungur. Gjöf. Gjöf. Lágt. Lágt. Öld. Öld. Avenue. Avenue. Keppni. Keppni. Bókasafn. Bókasafn.
Umslag. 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 Höfuðborg. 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 Kross. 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 Gras. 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 Erfitt. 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 Ita. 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 Frjósum. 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 Kór. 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 Umönnun. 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 Mistakast. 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 Umslag. Umslag. Höfuðborg. Höfuðborg. Kross. Kross. Gras. Gras. Erfitt. Erfitt. Ita. Ita. Frjósum. Frjósum. Kór. Kór. Umönnun. Umönnun. Mistakast. Mistakast. Trommur. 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 Saga. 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 Heppni. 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 Nema. Nema. Nema.
Nema. Vandræði. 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 Rödd. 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 Milljónir. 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 Kvöldmatur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Grínisti. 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 Trommur. Trommur. Saga. Saga. Heppni. Heppni. Nema. Nema. Vandræði. Vandræði. Rödd. Rödd. Milljónir. Milljónir. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Í gegnum. Í gegnum. Grínisti. Grínisti. Tónlistarmaður. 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 Byggir. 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 Titill. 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 Stöng. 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 Varla. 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 Kenna. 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 Frekar. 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 Tímaritið. Tímaritið.
Tímaritið. Tímaritið. Blautur. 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 Tegund. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Byggir. Byggir. Títill. Títill. Stöng. Stöng. Varla. Varla. Kenna. Kenna. Frekar. Frekar. Tímaritið. Tímaritið. Blautur. Blautur. Tegund. Tegund. Sal. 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 Tækni. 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 Léttvæg. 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 Einmana. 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 Síðan. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Stíl. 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 Jörð. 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 Norður. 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 Gosið. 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 Sal. Sal. Tækni. Tækni. Léttvæg.
Léttvæg. Einmana. Einmana. Síðan. Síðan. Átta sig á. Átta sig á. Stíl. Stíl. Jörð. Jörð. Norður. Norður. Gosið. Gosið. Orka. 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 Mikið. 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 Hörmung. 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 Vöxtur. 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 Sérstniðin. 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 Sæti. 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 Frelsi. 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 Þó. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Baka. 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 Orka. Orka. Mikið. Mikið. Hörmung. Hörmung. Vöxtur. Vöxtur. Sérstniðin. Sérstniðin. Sæti. Sæti. Frelsi. Frelsi. Þó. Þó. Skiptast á. Skiptast á. Baka. Baka.
Þóta. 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 Vekkur. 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 Gráðugur. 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 Ennþá. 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 Neita. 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 Aðdáandi. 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 Pop. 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 Kaffihús. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Stríð. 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 Þóta. Þóta. Vekkur. Vekkur. Gráðugur. Gráðugur. Ennþá. Ennþá. Neita. Neita. Aðdáandi. Aðdáandi. Pop. Pop. Kaffihús. Kaffihús. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Stríð. Stríð. Demantur. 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 Uppskeru. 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 Hreyfing. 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 Keðja. Keðja. Keðja.
Keðja. Telja. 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 Fána. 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 Prósent. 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 Bráð. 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 Fjarlægð. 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 Álfur. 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 Demantur. Demantur. Uppskeru. Uppskeru. Hreyfing. Hreyfing. Keðja. Keðja. Telja. Telja. Fána. Fána. Prósent. Prósent. Bráð. Bráð. Fjarlægð. Fjarlægð. Álfur. Álfur. Dalur. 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 Mynd. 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 Olusk. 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 Raflada. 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 Kostnaður. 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 Vel. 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 Setningu. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt.
Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Renewum. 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 Heiðursmaður. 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 Dalur. Dalur. Mynd. Mynd. Ósk. Ósk. Raflaða. Raflaða. Kostnaður. Kostnaður. Vel. Vel. Setningu. Setningu. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Renewum. Renewum. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Búast. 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 Heil. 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 Enda. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrirgefa. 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 Fast. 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 Baðherbergi. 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 Staðreynd. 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 Mataræði. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Búast. Búast. Heil. Heil. Enda.
Enda. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fast. Fast. Baðherbergi. Baðherbergi. Staðreynd. Staðreynd. Mataræði. Mataræði. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Byrja. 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 Leiðari. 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 Flugfélag. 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 Skrýmsli. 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 Tökling. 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 Verkfall. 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 Hvorki. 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 Fullkomin. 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 Sérstakt. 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 Öfund. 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 Byrja. Byrja. Leiðari. Leiðari. Flugfélag. Flugfélag. Skrýmsli. Skrýmsli. Tökling. Tökling. Verkfall. Verkfall. Hvorki. Hvorki. Fullkomin. Fullkomin. Sérstakt. Sérstakt. Öfund. Öfund.
Hált. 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 Hlut. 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 Veski. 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 Sími. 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 Fagna. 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 Aðskilja. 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 Stormur. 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 Ljótt. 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 Gera. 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 Múrsteinn. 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 Hált. Hált. Hlut. Hlut. Veski. Veski. Sími. Sími. Fagna. Fagna. Aðskilja. Aðskilja. Stormur. Stormur. Ljótt. Ljótt. Gera. Gera. Múrsteinn. Múrsteinn. Strax. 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 Samskipti. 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 Samfélag. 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 Leiða. Leiða. Leiða.
Leiða. Erlendis. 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 Halda. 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 Lúa. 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 Skemmtilega. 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 Byssu. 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 Menga. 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 Strax. Strax. Samskipti. Samskipti. Samfélag. Samfélag. Leiða. Leiða. Erlendis. Erlendis. Halda. Halda. Lúa. Lúa. Skemmtilega. Skemmtilega. Byssu. Byssu. Menga. Menga. Bleikur. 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 Jarðskjálfti. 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 Ásamt. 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 Kerfi. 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 Meðlimur. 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 Snjallt. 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 Píramída. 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 Flucht. Flucht.
Flucht. Flucht. Suðurhluta. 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 Vestur. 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 Bleikur. Bleikur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Ásamt. Ásamt. Kerfi. Kerfi. Meðlimur. Meðlimur. Snjallt. Snjallt. Píramída. Píramída. Fljótt. Fljótt. Suðurhluta. Suðurhluta. Vestur. Vestur. Klassískur. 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 Heiðarlegur. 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 Svipað. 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 Athöp. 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 Stigi. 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 Leiðtogafundi. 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 Veltu. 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 Útsýni. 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 Tví. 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 Vetur. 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 Klassískur. Klassískur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Svipað.
Svipað. Athöfn. Athöfn. Stigi. Stigi. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Veltu. Veltu. Útsýni. Útsýni. Því. Því. Vetur. Vetur. Skin. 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 Dýrmætur. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Banka. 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 Uppspretta. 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 Blása. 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 Hugur. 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 Orsök. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Alvöru. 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 Skin. Skin. Dýrmætur. Dýrmætur. Hér að neðan. Hér að neðan. Banka. Banka. Uppspretta. Uppspretta. Blása. Blása. Hugur. Hugur. Orsök. Orsök. Ein leið. Ein leið. Alvöru. Alvöru.
Myndarlegur. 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 Uppgötva. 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 Tilgangur. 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 Vegna. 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 Árstíð. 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 Vista. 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 Mila. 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 Máttur. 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 Tilraun. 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 Þjálfari. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Uppgötva. Uppgötva. Tilgangur. Tilgangur. Vegna. Vegna. Árstíð. Árstíð. Vista. Vista. Míla. Míla. Máttur. Máttur. Tilraun. Tilraun. Þjálfari. Þjálfari. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. KM. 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 Langt. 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 Til. Til. Til.
til pennavinur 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 samúð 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 formi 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 hátíð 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 frí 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 tapa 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 reiðufé reiðufé KM KM langt langt til til pennavinur pennavinur samúð samúð formi formi hátíð hátíð frí frí tapa tapa hefðbundin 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 skáldskapur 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 fatlara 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 mála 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 fangelsi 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 framtíð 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 verða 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 austur austur
Austur. Austur. Blindur. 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 Hrópa. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Skáldskapur. Skáldskapur. Fatlara. Fatlara. Mála. Mála. Fangelsi. Fangelsi. Framtíð. Framtíð. Verða. Verða. Austur. Austur. Blindur. Blindur. Hrópa. Hrópa. Óhreint. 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 Fylla. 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 Vængur. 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 Mið. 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 Ákveða. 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 Draugur. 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 Hraði. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Ráðlergja. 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 Mannfjöldi. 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 Óhreint. Óhreint. Fylla. Fylla. Vængur.
Vængur. Mið. Mið. Ákveða. Ákveða. Draugur. Draugur. Hraði. Hraði. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Ráðlergja. Ráðlergja. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ryðja. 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 Jarða. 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 Vinna. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Áhrif. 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 Rusl. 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 Æðislegt. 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 Venda. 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 Gröf. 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 Vaskur. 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 Ryðja. Ryðja. Jarða. Jarða. Vinna. Vinna. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Áhrif. Áhrif. Rusl. Rusl. Æðislegt. Æðislegt. Venda. Venda. Gröf. Gröf. Vaskur. Vaskur.
Festi. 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 Fortjald. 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 Mæla. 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 Vinnustaður. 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 Ljúga. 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 Ræðu. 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 Þakka. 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 Fáir. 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 Sauðfé. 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 Skíði. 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 Festi. Festi. Fortjald. Fortjald. Mæla. Mæla. Vinnustaður. Vinnustaður. Ljúga. Ljúga. Ræðu. Ræðu. Þakka. Þakka. Fáir. Fáir. Sauðfé. Sauðfé. Skíði. Skíði.